Grupa teatralna dla najmłodszych o wdzięcznej nazwie Małe Miodzio, która działa przy Raciborskim Centrum Kultury, w niedzielę zaprezentowała swoje umiejętności. Dzieci wcieliły się w rolę ptaków i w spektaklu opowiedziały o ptasim życiu. Małe Miodzio to grupa dzieci w wieku od 4 do 8 lat. Cotygodniowe spotkania w RCK-u rozwijają ich umiejętności w zakresie ruchu scenicznego, a przede wszystkim wyobraźni. To jest praca, która jest zabawą tak naprawdę, bo jakby nie zabawa, no to niestety 16 maluchów, 4, 5, 6, 7-letnich, 8 też, no nie da rady wysiedzieć 1,5 godziny. Także my się spotykamy na 1,5 godziny, bawimy się, co nam się uda zrobić, co nam się uda zrobić. Czego nam się nie uda, no to się nie udaje. Owocem tej pracy był spektakl pod tytułem Ptasie opowieści, który dzieci zaprezentowały na scenie RCK-u w ramach cyklu Dziecięca scena teatralna. Inspiracją do powstania spektaklu był wiersz Juliana Tuwima „Ptasie radio”. Ale to były tylko podwaliny. Resztę zrobiły dzieciaki, które pracowały będąc ptaszkami, tworząc etiudy, jak te ptaki mogą się zachowywać w tym świecie, co się tam może dziać. Oczywiście są fragmenty tekstu, ale jest też piękna muzyka, jest praca z materiałem, są piękne kostiumy, które dopełnią całości, także interpretacja dzieci z danego utworu. Większość dzieci bez problemu nauczyło się swoich kwestii. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Jestem mamą i jednocześnie kukułką. Nauczyłam się prawie w minutę. Jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak? W zajęciach teatralnych co tydzień uczestniczy kilkanaścioro dzieci. Zapytaliśmy je, co robią w czasie lekcji. No ciągle ćwiczymy. Najpierw tak było, że najpierw się bawiliśmy, a potem już ćwiczyliśmy nasze próby, które teraz pokażemy dziś na występie. Gramy różne spektakle, rodzice je oglądają. Podoba Ci się tutaj? Tak. Mali aktorzy zachwalają zajęcia teatralne i jak się okazuje, dla chętnych dzieci są jeszcze wolne miejsca. Co należy zrobić, żeby zapisać dziecko? Przyprowadzić w czwartek na godzinę 16, powiedzieć, że do Małego Miodzia, ubrać w baletki, w wygodny strój i zostawić na 1,5 godziny i potem odebrać uśmiechnięte dziecko, które zostaje z nami w teatrze. Przypominamy, że zajęcia odbywają się w Raciborskim Centrum Kultury przy ulicy Chopina 21.